Миян войвылын зэв дженьыд гожӧм. И весиг сійӧ лунъясӧ юын ва оз пыр удит шонавны. А сэтшӧма кӧсйысьӧ уявны. Тайӧс позьӧ вӧчны бассейнын. Сійӧ уджалӧ во чӧж. Талун ми висьталам, кыдзи уджалӧ бассейн да мый ми некор ог аддзӧй, кор воам татчӧ. Медводдза уяланінъяс вӧлі вӧчӧны нин Древньӧй Грецияын да Римын. Уна нэм чӧж найӧ сӧвмисны, вежсисны. Найӧс тупкывлісны, а сэсся бара заводитлісны вӧдитчыны. Россияын медводдза бассейн восьтісны 1927-ӧд воын Санкт-Петербургын. Технологияяс сӧвман кадӧ бассейнъяс ёна вежсисны. Ми огӧ кутӧй пырӧдчыны историяӧ, медым ӧткодявны став выль пыртӧмсӧ. Сӧмын висьталам, кутшӧм сійӧ талунъя уяланіныс да кыдзи тані ставыс уджалӧ. Ми воим «Орбита» Сыктывкарса уяланінӧ. Буретш татчӧ быд лун волӧ 500 сайӧ морт. Но ваыс, видзӧдлам кӧ, тані зэв сӧдз. Пыдӧсыс тыдалӧ. И кыдзи шуӧны татчӧс технологъяс, санитарнӧй индӧдъяс серти тайӧ васӧ весиг позьӧ юны. И тайӧ быть колана индӧд. Ӧд бассейнын уялігӧн ва вермӧ веськавны вомӧ. Та вӧсна ва тані лунысь лун, сутки чӧж колана ногӧн сӧдзӧдӧны. Кор ми пырам ваӧ, воськовтам со тайӧ кузь векньыдик ва лэччан вӧрӧгӧ. Буретш тайӧ неыджыд розьясӧд ыджыд чашаын ваыс быд минут ньӧжйӧникӧн тюрӧ, визувтӧ кытчӧкӧ улӧ. А со тані, ичӧт чашаын, сідз шусяна скиммеръяс пыр ва лэччӧ. Мыйӧн унджык морт пырӧ ваӧ, сымын унджык ва татчӧ киссьӧ. Сэсся унасьыс уна трубкаті веськалӧ со татчӧ. Тайӧ сідз шусяна компенсационнӧй бак. Тайӧ зэв кузь да ыджыд жыр. Сійӧ буретш бассейн кузьта, 50 метра. Тасянь кык трубаӧн ва воӧ со тайӧ насосъяс дорӧ. 70% загрязнения в бассейне — это загрязнение, находящееся в верхнем слое воды в 30-сантиметровом. Поэтому грязную воду мы забираем сверху в переливной лоток. Потом мы очищаем эту воду. Наши чугунные насосы забирают воду с компенсационного бака и гонят ее в горизонтальные фильтры очистки. Один такой насос прокачивает 375 кубов воды в час. У нас их работают два. И также два резервных на случай поломки. В каждом из фильтров есть фильтр грубой очистки, открываются крышечки, и фильтр промывается. Там обычно у нас лейкопластыри, ремешочки от ключей, крупный мусор, который попадает в переливной лоток. Сэсся ваӧ сюйӧны сідз шусяна коагулянт да нуӧдӧны васӧ квайт фильтр пыр. Со тайӧ лӧз ыджыд бӧчкаясыс и эм фильтръяс. На пытшкын кварц лыа. Сы пыр мунӧ ва да мездысьӧ быдсяма посни няйтсьыс. Перед фильтрами на заборе воды у нас есть вброс коагулянта, который образует тонкую пленку на верхнем слое песка и задерживает частицы от 0,5 до 0,05 микрон, которые отвечают за мутность воды. А сам песок до 0,5 микрон. Песок задерживает более крупные частицы, а коагулянт помогает задержать более мелкие, чтобы вода в бассейне была прозрачная. Сэсся фильтрӧн весалӧм бӧрын ваысь виӧны став органическӧй ёг-няйт. Ва мунӧ со тайӧ аппарат пыр. Сы пытшкын ультрафиолет отсӧгӧн виӧны став микроорганизм. Специалистъяс эскӧдӧны: ньӧти вирус да бактерия тась ловйӧн петны оз вермы. Сэсся ва шонтӧны да содтӧны хлор, мед вины кольӧм микроорганизмъяс. Вот гипохлорит кальция. Вот такими таблеточками обеззараживаем воду. Техник-технолог берет черпачок мерный, набирает хлор и высыпает в EasyFlo-4. Крышечка закрывается. Снизу донные форсунки омывают этот хлор. Хлорный раствор попадает на дно, во второй бак EasyFlo-4, и уже оттуда попадает в систему водоподготовки. Средства индивидуальной защиты, которые позволяют нас предохранить от нештатного попадания какого-то химреагента. Вот этот комплект мы одеваем, когда вносим такие химреагенты, как кислота, хлор, все химреагенты. Ва дасьтӧм-весалӧм бӧрся сутки чӧж дӧзьӧритӧны технологъяс. Со тайӧ автоматизированнӧй установка мультиконтроллер. Сійӧ стӧча петкӧдлӧ, кымын ваын хлор, сӧстӧмӧ, кутшӧм сылӧн pH да шоныдӧ. Быд 10 минут система ачыс кыскӧ ва, вӧчӧ анализ да петкӧдлӧ со тайӧ табло вылын став параметрсӧ. Наша задача следить, чтобы химия не кончалась, и пополнять емкости с химией, пополнять, значит, постилками хлора и другими химикатами. Значит, параметры воды показывают автоматизированные системы, которые нам в режиме реального времени показывают реальные параметры воды. Если что-то нужно скорректировать, система позволяет скорректировать эти параметры. Вот. Ну, они у нас выставлены как положено по санитарным нормам. Та кындзи быд асыв технологъяс бассейн воссьытӧдз ас киӧн босьтӧны ва да нӧшта на вӧчӧны туялӧмъяс. Тадзи найӧ видзӧдӧны, колана ногӧн-ӧ уджалӧ система, оз-ӧ сійӧ торксьы. Ва босьтӧны куим ичӧт дозйӧ: 6 асылын да сэсся рытӧдз быд 4 час мысти. Автомат, тӧдчӧдӧны специалистъяс, уджалӧ стӧча. Для контроля нашей автоматизированной системы есть фотометр, переносной фотометр. Вот такой приборчик, с которым мы поднимаемся на чашу ванны большой и малой, делаем заборы воды. Для этого есть специальные мензурочки, вот такие, да. То есть указано, какую дозу воды надо налить. У нас метод колориметрический замера, то есть по цвету воды параметры меряются. Всё. Затем мы вставляем сюда в этот аппарат и делаем замеры. Забор воды для анализа фотометром берётся шприцом, пластиковый шприц на 10 миллилитров. То есть рука опускается в воду по локоть. Такие требования. То есть с такой глубины. Там он легко пальцами, вода забирается. И вот эти 10 миллилитров, да, мы сюда. Всё. Вот таким образом берётся забор воды. Результат: мы замеряли кислотно-щелочной баланс, pH параметр, да. Вот он получился у нас с фотометром 7,36. По санитарным нормам у нас параметры pH 7,2, 7,6. То есть вот в таких параметрах желательно держать воду. Это и для конструкции хорошо, а для человека 7,4 самый хороший вариант, потому что у нас в организме идеальный, конечно, вариант 7,4. Уяланін, рочӧн сійӧс шуӧны чашаӧн, сулалӧ со татшӧм бетонысь конструкция вылын. Буретш стрӧитігӧн на тайӧ став столбсӧ бура видзӧдісны, вермасӧ ва кутны да бура сулалӧ. Чаша улын мунӧ унаысь уна труба. Буретш на пыр бассейнӧ улісяньыс пырӧ ва, сідз шусяна пыдӧса форсункаяс пыр. Ыджыд бассейнын кӧ ёна оз тыдав, кыдзи ва воӧ, со ичӧтын ми бура аддзам. По этим самым трубам вода подаётся в чашу бассейна снизу, очищенная вода, чтобы все загрязнения поднять наверх и забрать их посредством переливного лотка. Ыджыд бассейнын 330 кубометра мында ва. И со тадзи ставыс сійӧ ветлӧ бассейнын сутки чӧж. Ыджыд чашаын ва цикл мунӧ 8 часысь этшаджык. Сідзкӧ, суткиӧн сійӧс куимысь удитӧны весавны. Ичӧт чашаын торъя система. Сійӧ некыдзи абу ӧтлаӧдӧма ыджыд чашакӧд. И сэні дзик жӧ ыджыдын моз ставыс уджалӧ. Сӧмын ставыс ёна ичӧтджык. Да и бактерияясысь да лӧп-ёгысь весалан цикл тані кыссьӧ сӧмын 2 час. Та вӧсна посни войтырлы бассейн ва став установка пыр мунӧ квайтысь луннас. Согласно СанПиНу, мы в день добавляем по 50 литров воды в бассейн на каждого человека, плюс идёт испарение воды. У нас в бассейне работают техники-технологи, которые непрерывно следят за уровнем воды в компенсационном баке. То есть в большой чаше бассейна у нас уровень воды постоянный. Меняется уровень воды в компенсационном баке. Если 10 человек зашли и вышли, уровень воды падает. Мы открываем задвижку, добавляем холодную воду из системы водопровода, также её очищаем, нагреваем, добавляем хлор и обратно в бассейн. Фильтръяс тшӧтш весалӧны ӧчередьӧн. Артмӧ шӧркодя, быд фильтр весалӧны ӧтчыд вежоннас. Нӧшта бассейнын быд вой уджалӧ со татшӧм робот. Сійӧ кыскӧ ас пиӧ ва пыдӧсысь гырысь няйт да лыа. Сылӧн некымын программа. Тайӧ техника 3-5 часӧн весалӧ бассейн пыдӧс. По СанПиНу вода сливается с бассейна по показаниям воды. Раз в квартал мы сдаём воду в Центр гигиены и эпидемиологии на такие показатели, как паразитология, бактериология и микробиология. Также мы сдаём смывы на БККП, это бактерии группы кишечной палочки, и смывы на паразитологию. И если наша вода соответствует всем нормам, вода в бассейне должна соответствовать нормам питьевой воды, то воду можно с бассейна не сливать. У нас в бассейне питьевая вода, её можно пить. Мед бассейнын эз вӧв вывті уль сынӧдыс да йӧзлы кокня лолавсьыс, сійӧс тшӧтш колана ногӧн дасьтӧны. СанПиН норма серти колӧ пӧ, мед бассейнын вӧлі 60 процентысь не унджык ваыс сынӧдын. В нашем учреждении работает 15 приточных установок и также 15 вытяжных установок. В большой и в малой чаше мы стараемся поддерживать приятный микроклимат для людей. Мы забираем воздух с улицы, очищаем его, нагреваем и подаём в чаши. А влажный воздух сверху у нас забирает вытяжная установка. Воздух мы подаём для поддержания влажности на 2 градуса выше воды по всем нормам СанПиНа. Сейчас влажность менее 55%. Буретш татчӧ быд лун волӧ 600 сайӧ морт. Уяланінӧ быд час вермӧны пырны 160 морт. Да ас ва туй вылӧ лэдзӧны 16 мортӧн. Тані жӧ тренируйтчӧны спортсменъяс да нуӧдӧны ассьыныс ордйысьӧмъяс. У нас соревнований проводится очень много. В этом году буквально были у нас чемпионат Республики Коми по плаванию, чемпионат Северо-Западного федерального округа по плаванию. В декабре месяце планируются у нас всероссийские соревнования по плаванию среди юношей и девушек. Такого в республике ещё не было. Бассейн соответствует всем требованиям, всем стандартам. Готовы проводить более глобальные и большие соревнования, к чему мы и стремимся. В том году купили мы в августе месяце перегородку, которая делит бассейн пополам, и мы проводим соревнования на короткой воде. То есть уже проходил у нас чемпионат СЗФО по плаванию на короткой воде на 25 метрах. Это очень, на самом деле, существенно. Такой перегородкой могут похвастаться всего два-три бассейна в России. И вот у нас всероссийские соревнования будут проходить на короткой воде. Со тадзи быд лун бассейнын лӧсьӧдӧны ва, медым морт вермис воны да шойччыштны либӧ спортӧ пырӧдчыны. А гашкӧ, бурдӧдны лысьӧм колана уялан гимнастика отсӧгӧн. Но сӧмын ті бӧръянныд, колӧ тіянлы уявны тӧлын али важ ног пукавны гортын да виччысьны ю воссьӧм. И надейтчыны, мый гожӧм, гашкӧ, лоӧ жӧ.